Ругуд лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتقوا الله وصلوا أرحامكم. Аллагьдикай кичӀе хьухь ва мукьвавилин алакъаяр мягькемар ая, галкӀур ая. Абуру кьатӀзаватӀа, вуна галкӀур ая, абуру писвал ийизватӀа, вуна хъсанвал ая. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Вуж Аллагь Тааладик ва эхиримжи йикъак иман гъанватӀа, мукьвавилин алакъаяр мягькем авурай, галкӀурай. Амма и дуьньяда амаз виридалайни фад саваб гузвай амал я ва виридалайни фад азаб къалурзавай. Ва виридалайни пис амални диде-бубадихъ галаз алакъаяр кьатӀун я. И дуьньяда амаз къалурзавайди я. Жуван баларикай къалурун мумкин я, Аллагьди вичи саламатрай. Алакъаяр мягькемар авун, хъсан авун Аллагь Тааладиз мукьвал я лагьай чӀал я. Гьадисда лагьанва: ни алакъаяр мукьвавилин кьатӀ ийизватӀа, Аллагь Тааладихъ галаз кьатӀнавайди я. Ва чир хьухь, Аллагь Тааладихъ галаз кьатӀ хьанвай инсан дуьньядал виридалайни бахтсуз инсан я. Гьадисда лугьузва: виридалайни хъсан садакьа жувахъ галаз кьатӀ ийизвай, ваз писвалзавай мукьвадаз гузвай садакьа я. Ва гьакӀни гьадисда лугьузва: кесиб масадаз гайила са къат саваб жезваз хьайитӀа, мукьвадаз гайила кьве къат саваб жезва. Садакьа хьиз ва гьакӀни мукьвавилин алакъаяр мягькем хьуниз. Са сагьабиди лагьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, заз къалур ая женнетдиз мукьвал жедай, жегьеннемдикай яргъал жедай амал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Аллагь Тааладиз ибадат ая, адаз ширк ийимир, ширк гунагь ийимир, ва капӀ вахт-вахтунда ая, закат це ва мукьвавилин алакъаяр мягькемар ая. Гьадис имам Муслима риваятнава.